a khetul dawndong a, hih khut mawhnate, hih khut khawng in ni khat ni ah a zi a tai lopi, nawi khawng a um phuanphuan mel zong kithei lo ai. Ai kei le aktui tang khawng a guk mawkmawk, khedan khawng ballpen khawng a guk mawkmawk na mel zong kithei lo ai ve. Ai a, a kam in zong tua banga mawhna a gen na mel kithei lo ai ve. Tua mawhna thetdotna luzang na samzang dawn a kipan na khepi dawndong a, na mawhna khempeuh, langthawn thang mawhna khempeuh i Topa Jesu sisan Kalvari ah luang zangzang a tak zuazua in na lupa na taw dong sawk siang hi. Oh, halleluiah. Halleluiah. Tua le langthawn thang mawhna Jesu sisan in sawp hi cih na om na le. Na om na le. Tua um na ciangin nang pen na up phet a, dawimangpa'n bang an phem diam cih leh, tua um ing ka ciah, ka pumpi gamtat ka hoih kei leh ciah, tu bangin na lungsim a dawimangpa'n hong khawk bawk ding hi ve. Kisai kilkel kiuhkeuh lo. Tua Jesu sisan in a sawp siang pen hih langthawn thang pumpi mawhna khempeuh Jesu sisan in sawp siang napi in, vantung a tung ding pen langthawn thang pumpi hi loin hih na sunga kha hi ve. Tua pen, tua na pumpi tawh na bawl mawhna teng Jesu na santak cianga tua na kha pen hih na pumpi in siatna a bawl kik ahi phial zonga, a kikhel zo lo ahi phial zonga, na sung mi na tha na kikhel ahi ve. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Tun um ing cia pulak hi ve cin maw? Pasian in a gentehna in hih lai-ah nungakte a mel hoih vive ci ni. Hoih lo ta kei leh hoih ci photphot ni. Tua nungakte deih loh khatin tutakin zawh thawh thu tawh buansuk leng Pasian in thei ding maw, thei lo ding? Thei ding maw, thei lo ding? Thei ding. Tua mah bang tua na gen Pasian in za ding maw, za lo ding? Tua Jesu na sang na kon cia sang mang na ci a za nam? Pasian in. I gen ding, Pasian thei lua. Tua thei ahih ciangin tun Jesu in a sisan tawh ka mawhna in sawp siang hi ci. Um ing cia gen hi ve cin maw, a gen khial i liang kei den maw? He, gen khial lo na ciangin Topa Jesu lungdam mahmah, a si tawh sawppa lungdam mahmah. Vantung mite lah tua Topa Jesu mai mu nuam a, littui dawk a bang ahih ciangin Topa Jesu in ka sisan tawh ka sawp thangpi, tun kei gumpa hong sang in ci ei, za buau tuni hi ei a cih teh vantung mite a lung a dam ahi ve. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Tua a lungdam ahih ciangin na mawhna ki-en kilkel nawn loin a sawp siangpa Jesu ki-en ahih manin ah nang midik in hong ciamteh ahi ve. Mi siangtho hong ciamteh ahi ve. Amen. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin ah bang a ding ah siamang in lamlam un hong ci. A dawl a ngah ding, a hauhna letna ding hi masa lo. Tua Jesu sangin ci kha man zal hi kei lecin hell a tung dih ve cin. Ahi na le. Tua hell tawh tun Jesu sang veng aw na cih ngam tak ciangin tua hell tawh kipelh ding na ciangin a kilam e kai ve. Halleluiah. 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 Amen. Tua ahih manin tun na om beng kheukheu aw. Jesu hangin na zu zo. Jesu hangin ka mawhna a sisan tawh hong maisak gai sin ahih manin kei mimawhpa hi nawn loin Jesu hangin mi siangtho ka hi hi. Midik ka hi hi. Pasian maipha mu ding ka hi hi. Tua ahih manin lungdamna tawh ka nungta ding hi. Tua hi zia ve. Halleluiah. Lungdam ei. Topa'n thupha khutbetna na pia ziahziah maw. Tua hi. Gupngah i cih tua hi.